in tutto quello che sta facendo. Laisse que le Seigneur soit glorifié et exalté de tout ce qu'il est en train de faire. Oggi stiamo benedicendo il Signore per la continuità del testo che abbiamo aperto il 2 di dicembre. Aujourd'hui, je bénis le Seigneur pour la continuité de ce qu'on avait parlé le 2 novembre. E il 2 novembre era la croce 3 che si parlava di Giovanni 19, 26 a 27. C'était la croix numéro 3 qui parlait de Jean 19, 26 a 27. 19 à 27, 19, 25 à 27. Dove il Signore Gesù sopra la croce, vedendo la sua madre e dicendo a lei: ecco il suo figlio, figlio guarda la tua madre. Là où le Seigneur Jésus sur la croix, il regarde le disciple en disant voici votre mère, et il disait à la mère voici ton fils. Come ripeto che in questo pacchetto stiamo studiando l'opera della croce, però Gesù l'ha fatto, ha manifestato la sua umanità. Avec cet aspect, nous voyons l'œuvre de la croix, mais surtout Jésus a manifesté avec la sua umanità. Avec son l'être humain. Quindi morendo, son humanité. Morendo sulla croce, mourir sur la croix, ha morto anche per le relazioni. Et beaucoup aussi pour les relations. Cioè, Gesù non è morto soltanto per i nostri peccati. Jésus n'est pas mort seulement pour nos péchés. Non è morto soltanto per le nostre catene che sono spezzate. Il n'est pas mort seulement pour nos liens qu'il a brisés. Ma Gesù vorrei che noi possiamo avere anche una famiglia mentre che siamo anche sulla terra. Jésus voulait que nous puissions aussi avoir une famille pendant que nous sommes sur la terre. E sapendo che questo mondo che viviamo è un mondo molto complicato, un mondo pieno di attacchi demoniaci. Et nous savons que le monde que nous vivons, c'est un monde plein de problèmes, plein de démons, les attaques. Lui stesso ha detto, lui, Jésus a dit, io me ne vado dal Padre, moi je m'en vais vers le Père, vi lascio su questa terra, je vous laisse sur cette terre, ma voi non siete di questa terra. Mais vous n'êtes pas de cette terre. Voi siete del cielo. Vous êtes du ciel. Allora, vedendo questa situazione qua, et regardez cette situation ici, lui ci sta dicendo che l'ennemico sta arrivando ma non ha niente con me. Et il est en train de dire, l'ennemi est en train d'arriver, mais il n'a rien contre moi. Quindi siamo arrivati nel punto di sapere che nel mondo dove viviamo non ci sono regali. Nous sommes en train d'arriver dans un point de savoir que dans le monde que nous vivons, il n'y a rien de cadeaux. Perché tutto è difficile, noi possiamo rendersi conto. Tout est difficile, nous puissions rendre compte. E a volte noi ci pensiamo anche, mentre quando eravamo pagani, sembrava che tutto andava liscio, e da quando siamo diventati cristiani tutto si è complicato. Des fois nous pensons que quand on était païen, tout allait bien, et maintenant que nous sommes chrétiens, tout devient compliqué. Perché a volte possiamo pensare, perché quando eravamo pagani eravamo una certa gioia e facevamo e andavamo, ma a un certo punto di essere cristiani è lì che abbiamo dei problemi che a volte non sappiamo da chi rivolgere e da chi parlarne. Des fois, nous pensons que quand on était païen, il y avait la joie, il y avait beaucoup de choses qui allaient bien. Et maintenant que nous sommes chrétiens, nous voyons comme si rien ne marche. Des fois, on ne sait même pas à qui on peut parler. Nella realtà è vero, Dans la réalité, c'est vrai. Siamo confrontati a delle difficoltà incredibili. Nous sommes confrontés à des difficultés terribles. Ma nella verità non è vero. Mais dans la vérité, ce n'est pas vrai. Non è vero. Ce n'est pas Perché vrai. Gesù è morto sulla croce. Parce que Jésus est mort sur la croix. Era abbandonato da tutti. Il était abandonné de tous. Affinché tu e me possiamo sentirsi amati e tornati da casa di Dio. Afin que toi et moi, nous puissions se sentir encore aimés et retourner dans la maison de Dieu. Che lo Spirito Santo ci aiuta oggi. Que l'Esprit de Dieu, Saint-Esprit, t'aide aujourd'hui. E possa aiutare ognuno di noi di sapere che morendo sulla croce, et puis le Saint-Esprit puisse aider aussi chacun de nous à savoir que mourir sur la croix,
non era soltanto per altre cose, ma anche per la famiglia, per le relazioni. Ce n'était pas seulement pour d'autres choses, mais c'était aussi pour la famille et des relations. Ecco cosa Gesù dice. Voilà chose Jésus a dit. Andiamo adesso per la lettura di questa giornata. Allons maintenant dans la lecture d'aujourd'hui. Matteo capitolo 18, Matthieu chapitre 18, 18 a 20. 18 à 20. Matteo capitolo 18, Matthieu chapitre 18, 18 a 20. verset 18 à 20. Però vorrei magari rinfacciare fare ricordare qualcosa. Et je voulais encore rappeler quelque chose. Nel primo versetto di questo capitolo, Au premier verset de ce chapitre 18, la Bibbia dice così. la Bible dit ceci. Sto leggendo in francese. Et je lis en français. En ce moment, les disciples s'approchèrent de Jésus et dirent: Qui donc est le plus grand dans le royaume des cieux? Jésus ayant appelé un petit enfant et le plaça au milieu d'eux, et dit: Je vous le dis en vérité, si vous ne vous convertissez pas, si vous ne vous convertissez, et si vous ne devenez comme les petits enfants, vous n'entrerez pas dans le royaume des cieux. C'est pourquoi quiconque se rendra humble comme ce petit enfant sera le plus grand dans le royaume des cieux. Alors, queste sono le prime parole che sta dicendo. Ça, ce sont des premières paroles que Jésus disait. Ma a chi sta parlando? Mais il parlait à qui? Gesù sta parlando ai discepoli. Il parlait aux disciples. Quindi adesso sappiamo che questo discorso era, come si dice, come in francese, che et en ce moment les disciples s'approchèrent de lui. À savoir que ce discours, c'était dans un moment. Voilà. È un momento di intimità. C'était dans un moment d'intimité. Perché quando i discepoli si avvicinavano dal loro Signore, parce que quand le disciple s'approchait de leur Seigneur, era il momento che era a parte. C'était le moment qui était à part. Perché quando erano fuori, parce que quand ils étaient dehors, Gesù era nel ministero. Jésus était dans le ministère. Stava toccando, guarendo, liberando le persone. Il touchait, guérissait et libérait des personnes. Noi quando leggiamo la Bibbia, nous quand nous lisons la Bible, a volte abbiamo un'immagine un po' strana. Des fois nous avons une image un peu étrange. In che modo? Dans quel sens? Per esempio, quando leggiamo in un capitolo c'è una guarigione. Par exemple, quand nous lisons dans un chapitre qui avait la guérison, e sembra che dopo questa guarigione la Bibbia ci parli di un'altra storia. Ça semble comme si après la guérison la Bible parle d'une autre chose. Ma io credo, questo non è scritto, io credo. Ça, ce n'est pas écrit, mais moi je crois. Ho il diritto di credere, cioè di pensare anche. Ou j'ai le droit aussi de penser. Che quando succedeva una guarigione, que quand il y avait eu une guérison, non può succedere solo una guarigione. Ça ne pouvait pas être seulement une guérison. A volte sì, però c'è un'ondata dell'unzione che scorreva. Des fois oui, mais il y avait l'onction che scorreva, qui parcourait, qui coulait. Nella sua patria era diverso perché la gente non credeva. Dans d'autres parties, c'était différent parce que les gens ne croyaient pas. Ma dove lui andava che c'era fede, mais là où il allait, où il y avait la foi, io credo che c'erano un mucchio di guarigioni, di miracoli che Giovanni dice che non è stato scritto tutto, altrimenti non c'è un libro che può contenere tutti i miracoli. Moi, je crois que là où il y avait la foi, il y avait tant de miracles et de choses parce que Jean a écrit. Tout n'est pas été écrit parce que si tout a été écrit, il n'y a pas un livre qui pouvait contenir tout cela. Amen. Alors, grazie. Allora, la Bibbia dice che quando Gesù e i discepoli sono avvicinati a lui, la Bible dit quand les disciples s'approchaient de lui, ma nel momento di questa intimità, dans ce moment de l'intimité, in questo momento della sua famiglia, era una famiglia. Dans ce moment, c'était le moment de la famille, c'était sa famille. E poi questa famiglia, et puis dans cette famille, avevano problemi. Ils avaient des problèmes. Cercavano chi è più grande. Ils cherchaient qui est le plus grand. Chi è più potente. Qui est le plus puissant. Non ingannatevi, anche in tutte le famiglie biologiche c'è sempre questo.
Ne vous trompez pas, même dans toutes les familles biologiques, il y a cette situation. C'è sempre chi è più grande, chi è più forte, anche se nessuno lo dice, ma c'è una lotta, c'è Il y una a- lotta. Il y a toujours cette lutte de savoir qui est le plus grand, qui est le plus petit, même si personne ne parle de ça. Allora, se adesso noi vediamo che magari possiamo, prendendo quello che succede in tutte le chiese nel mondo intero, Peut-être on peut prendre tout ce qui est arrivé dans toutes les églises du monde. si può pensare che le chiese non sono tanto spirituali, On ne peut pas penser seulement l'église, on ne peut pas penser que l'église est seulement spirituelle. le chiese non sono spirituali. L'église n'est pas spirituelle. Però quando guardiamo gli apostoli qua, Mais quand nous regardons les apôtres ici, possiamo dire, Signore, misericordia, cioè c'è speranza anche per noi. on peut dire que Seigneur miséricorde, il y a encore l'espérance aussi, Perché l'espérance se aussi pour loro nous. che erano più vicino a te Parce que c'est eux qui étaient proches de Jésus. dormivano con te, Ils dormaient avec Jésus. mangiavano con te, Ils mangeaient avec Jésus. ma se noi leggiamo la scrittura, Mais si nous lisons les hanno Écritures, passato 3 anni solo a bisticciare fra loro. ils ont passé 3 ans à se discuter les uns les uns, les C'è autres. uno a volte che era talmente arrabbiato, dice che, Signore, non lo so, magari volevano farsi vedere che hanno delle nuove idee, hanno ricevuto una rivelazione la notte, Il y a magari uno di loro, no? peut-être l'un d'eux, Si alzava la notte il se réveillait la e nuit, diceva al Signore Gesù, il disait au Seigneur Gesù, Jésus, abbiamo visto la gente lì che stanno predicando il tuo nome, on a vu des gens là-bas qui sont en train de prêcher à ton nom. impedisci loro. Empêche-les. E l'altro, che è figlio di Bonagenza, gli diceva che, ma no, Signore, dobbiamo bruciare tutta questa città, dobbiamo bruciarlo. Et l'autre disait même, Seigneur, on peut brûler tous ces villages. Immaginatevi un po', quello era nella famiglia di Gesù stesso. Imaginez un peu, ceci c'était dans la famille de lui-même Jésus. E nel Matteo 18, Et Matthieu 18, quando ce lo spiega, è bello di sapere come lui sta dicendo, come sta spiegando. c'est bien de savoir comment Matthieu expliquait cela. Nel capitolo 16 e poi nel Luca anche, sta dicendo che nella Santa Cena, Dans le chapitre 16 et puis dans le livre de Luc qui disait, pendant la Sainte Seine, quando lui stava per morire, quand il était prêt pour mourir, loro stanno discutendo chi è più grande. Cioè, questa discussione non è finita qui. les disciples discutaient pour savoir qui est le plus grand. Gesù dice a loro che io fra poco vi lascerò. Jésus leur dit que dans peu de temps, je vous laisserai. E loro Et eux, cominciavano a bisticciare fra loro. ils commençaient à discuter entre eux. Chi sarà più grande? Qui est Cioè, sera le perché plus grand? chi rimanerà a prendere la guida come si dice, di questi discepoli che rimangono? Qui va rester à conduire les disciples après Jésus? Quindi tutto questo fa parte della famiglia di Gesù. Donc tout ceci fait partie de la famille de Jésus. E poi Gesù a un certo punto doveva parlare, sta parlando nell'intimità con loro, ha detto, ma quiconque reçoit un mon nom un petit enfant comme celui soit me reçoit. Et Jésus, et pendant ce temps, Jésus parlait avec eux à l'intimité en disant, quiconque reçoit l'un de ses enfants à mon nom, il me reçoit. E dice ancora, ma se qualcuno riesce a scandalizzare uno di questi piccoli che crede in me, vale per lui di metterlo, di sospenderlo dal collo, il sasso, di buttarlo nell'acqua. Et il disait encore, si quelqu'un cherche à faire perdre l'un de ses enfants, c'était mieux pour lui de mettre une pierre dans le cou et puis se jeter dans Perché l'eau. nella famiglia è quello che noi viviamo, Parce que dans la famille que nous vivons, a volte i più grandi non apprezzano i più piccoli. des fois les plus grands Non apprezzano. n'apprécient pas le plus petit. Perché sono già troppo grandi e vogliono farsi vedere che sono grandi. Parce qu'ils sont déjà trop grands et ils veulent se faire voir qu'ils sont grands. Io mi ricordo che io col mio fratello che sono venuto dopo di lui, Moi, je me rappelle encore avec era mon una frère, guerra continua. il y avait une guerre continuelle. Perché abbiamo 9 anni di differenza. Et parce que nous avons 9 ans de différence, Lui è più grande di me.
Lui, il est plus grand de moi. Sono l'ultimo della famiglia. Je suis le dernier de la famille. Scusatemi, perché già che ci penso, scusate. Excusez-moi pendant que je pense. Possiamo pregare per la mia moglie? Et nous sommes en train de prier pour ma femme. Avete visto che l'interprete con la voce bella non c'è oggi? Vous, C'è un'altra voce di uomo, no? vous Non avez della senti quand même l'interprète avec la voix belle n'est pas aujourd'hui. Non Il y a sta tanto la voix bene. d'un homme. Elle n'est pas bien. Tutta la giornata. Io quello che dico che le donne sono forti, anche se sono malati, ma si arrangiano. È caduto male perché oggi era il suo giorno di bucato, ma vedevo con la fatica che andava giù e su. Non, donc moi je dis toujours les femmes sont vraiment fortes parce que ça tombait mal. C'était le jour de lessive et je les voyais comment ils descendaient et montaient. Per favore, preghiamo per lei. S'il L'ho vous plaît, sentito on adesso, peut prier pour perché elle. proprio a letto e non ce la fa più. On peut prier pour elle parce qu'elle est vraiment au lit et elle n'arrive à faire rien. E il Signore l'aiuta e li guarisce oggi, perché domani ha un impegno grandissimo e forte per aiutare tutti quanti ad andare nel Shabbat. Parce que demain, il a une charge à faire pour aider toutes les d'autres personnes pour aller au Shabbat. E ringrazio una sorella, che non dirò il nome, quando ha sentito questo ha detto io volevo uscire ma non esco, rimango a casa, prego il Signore affinché il Signore possa toccare e guarirla. Je remercie une sœur, Grazie, sorella, je che ne il vais Signore pas ti benedica. citer son nom. Quand il a écouté ça, elle a dit, moi je voulais sortir, mais je sors Era plus, je già reste fuori. à la maison. Era Ah, già elle fuori. était déjà dehors. Mi ha mandato- Elle a retourné à la maison Mi ha pour mandato un prier. messaggio, sì. Preghiamo, Signore, grazie. Prions dans le nom de Jésus. Signore, ti prego nel Père, nome nous di te Gesù, prions encore, in le questo Dieu momento de la che tu mi guérison. fa À ce moment même, tu connais ricordare Jésus, per la tu tua connais, figlia Ada. Seigneur, Io combien conosco la tua Jésus figlia, ta se fille si travaille mette a letto così vuol par dire che rapport si à sente proprio ce male. ministère et Aiutala, surtout, guariscila, Padre, nel souviens-toi nome de la di Gesù, charge ti qu'elle prego. a pour demain. Guariscila Sois le Dieu qui completamente, guérit. Nous Padre, voulons te nel nome témoigner di Gesù encore. di Nous Nazareth. voulons te témoigner Ascolta encore, le nostre Seigneur, par rapport à preghiere. cette situation. Ascolta le nostre Souviens-toi, preghiere nel Jésus, nome di combien Gesù di elle Nazareth. est important pour Nel la journée de nome, demain et nome di combien Gesù. elle est importante pour Aiuta, ce Signore, ministère. fortificala. Nous te prions, Domani le Dieu de la noi guérison, guéris testimonieremo sa vie dans la le nom de guarigione Jésus. che tu porti Guéris, nella sua Seigneur, cette vita situation dans nel le nom nome de di Gesù di Jésus-Christ. Nazareth. Afin que, Seigneur, nous puissions A te la témoigner. lode e la gloria. Afin que nous puissions témoigner au nom de Jésus. Amen. Amen. Grazie per la preghiera per lei. Merci pour la prière pour elle. Allora, per non fare troppo, altrimenti diventa uno studio che ci porterà tanto, andiamo direttamente. Abbiamo capito che è una storia che si passa fra i discepoli e Gesù. Pour ne pas aller trop, pour ne pas faire trop, nous allons directement. Nous avons compris que c'est quelque chose qui passait entre les disciples et Jésus. Allora, Gesù dice nel capitolo versetto 18, je vous dis en vérité, tout ce que vous lierez sur la terre sera lié dans le ciel. Et tout ce que vous délierez sur la terre sera délié dans le ciel. Io vi dico in verità, Je vous le dis en vérité, tutto ciò che voi legherete sulla terra tout ce que vous lierez sur la terre sarà legato in cielo. sera lié dans le E ciel. tutto ciò che voi slegherete sulla terra Et tout ce que vous délierez sur la terre sarà slegato in cielo. sera délié dans le ciel. Io vi dico anche, Je vous dis encore, se due fra voi si deux d'entre vous si mettono d'accordo s'accordent sulla terra sur la terre per chiedere una cosa, qualsiasi cosa, pour demander, demander une chose quelconque, e questa gli sarà dato da mio Padre che è in cielo. elle leur sera accordée par mon Père qui est dans le ciel. Perché dove due o tre sono insieme Parce nel que, mio nome, car là où deux ou trois sont ensemble à mon nom, sono in mezzo a loro. je suis au milieu d'eux. Questa è la parola di oggi. Ça, c'est la parole Che il d'aujourd'hui. Signore ci aiuta Que le Seigneur nous aide a condividere e soprattutto a concludere insieme questa serata. à partager et surtout à finir ce soir. Amen. Allora, qui Gesù dice che e dice, io vi dico in verità. Ici, Jésus dit, moi je vous dis en vérité. Ogni volta che Gesù dice che io vi dico in verità,
Chaque fois que Jésus dit, je vous le dis en vérité, ogni volta che Gesù dice che io vi dico in verità, chaque fois que Jésus dit, je vous le dis en vérité, oppure dice che in verità o in verità, ou encore quand il dit en vérité et en vérité, lui sta rivelando qualcosa di molto potente che la natura umana rischia di buttarlo fuori. il révélait quelque chose de très important que la nature humaine peut jeter dehors. Allora, notate bene, quando voi leggete la parola di Dio, quello che lo sanno, gloria a Dio, ma parlo per magari chi non lo sapeva, può aiutare. Donc je parle, notez bien cela, ceux qui connaissent, gloire à Dieu, mais je parle peut-être il y a quelqu'un qui ne connaît pas, ça peut l'aider. Ogni volta che tu leggi la parola Chaque fois que tu lis la parole e vedi, io vi dico in verità, et tu vois que moi je vous dis en vérité, fa attenzione a quello che segue. fais attention à ce qui Vuol dire che suit. sarà una rivelazione, Ça veut dire que ça sera une révélation che è una rivelazione del cielo, du che è ciel molto difficile per la capacità umana di credere. qui est très difficile pour pour que la capacité humaine puisse croire. Oppure, Ou encore, se vedete in verità, si vous voyez en vérité, vuol dire che la cosa che segue dopo ça veut dire la chose qui suit après, sarà, come si dice in francese, casse-tête. ça sera comme on dit Spacca la testa. en français casse-tête. Do un esempio. Je donne un exemple. Giovanni capitolo 8 sì. Jean chapitre 8. A un certo punto, dopo la discussione che aveva con scribi, farisei, tutto roba varia, À un moment, avec les discussions qu'ils avaient avec les scribes et les pharisiens, e dice che in verità io vi dico, il dit en vérité, je vous dis, prima che Abramo nascesse, avant que Abraham naisse, io sono. moi je suis. Cioè, lì è, no, adesso basta. Ils ont dit maintenant ça Adesso suffit. basta. Maintenant Hanno ça preso dei suffit. sassi, hanno detto che abbiamo pensato bene che tu hai un demonio. Ils ont dit nous avons bien pensé de dire que tu es un démon. E l'hanno lapidato. Et ils l'ont Che lapidé. lui si è infilato e se n'è andato. Et Jésus a cherché les Quindi chemins Gesù puis sta il est dicendo, allé. in verità io vi dico che tutto ciò che voi legherete sulla terra sarà legato. Jésus est en train de dire, en vérité, je vous dis, tout ce que vous allez lier sur la terre sera lié au ciel. Notate che Gesù non sta dicendo tutto ciò che tu leghi Et notez bien que Jésus Mio n'est Dio. pas en train de dire que tout ce que tu e sta lieras. parlando ai discepoli che stanno cercando chi è più grande fra loro. Il est en train de parler aux disciples qui cherchaient qui est le plus grand parmi eux. E sta dicendo che se voi, in verità, se voi Il est en train de legherete dire, en vérité, si vous, e quello che legherete sulla terra ce que vous lierez sur la terre sarà legato in cielo. sera lié au ciel. Perché nel loro stato d'animo Parce que dans leur état d'âme, non potevano essere insieme e legare qualcosa insieme. ils ne pouvaient pas être ensemble pour lier quelque chose au ciel. Perché fra loro qualcuno cercava, come hai detto, che Signore, chi è più grande fra noi? Parce que entre eux, quelqu'un cherchait, comme la Bible dit, Seigneur, qui est le plus grand parmi nous. E questo succede nelle famiglie. Et ça arrive dans les familles biologiques, le famiglie che noi formiamo nel lavoro. les familles que nous formons dans le travail. Siete insieme con un amico del lavoro. Vous êtes ensemble avec un ami du Però tu travail. non sai che dietro lui va a accusare, a dire tante cose E- dal capo affinché lui possa essere, come si dice, come lo chiamano, leca. Sans rendre compte que cet ami, Ruvia. derrière toi, il est en train d'aller de dire de grandes choses, des Perché choses fa questo lavoro? au chef pour chercher à prendre. Perché sta facendo questo lavoro? Pourquoi il est en train de faire ce Per travail? diventare grande. Pour devenir grand. E la stessa cosa succede anche nella famiglia che Dio ci ha dato la Chiesa. C'est la même chose qui arrive aussi dans la famille que Dieu nous a donné dans l'église. È quello che fa che Gesù dice che se voi arriverete un giorno
a legare una cosa insieme sulla terra, C'est ça que a fait Jésus a dit, si ça arrivera un jour que vous arrivez à lier quelque chose sur la terre, e quella cosa sarà legata in cielo. et cette chose sera liée au ciel. E quello che slegherete sarà slegato. Et ce que vous allez délier sera aussi délié. E poi dice, Après il dit, vi dico ancora. je vous dis encore. Quindi in verità sta continuando, vi dico ancora, Donc ça veut dire en vérité est en train de continuer. se due fra voi Si deux entre vous si mettono d'accordo, se mettent d'accord, e Gesù sta continuando sulla terra, et Jésus est en train de continuer sur la terre, sulla terra, se voi vi mettete d'accordo si vous vous mettez d'accord per chiedere una cosa, qualsiasi cosa che chiederete, pour demander quelque chose, n'importe quelle chose que vous allez vous demander, questo vi sarà dato. ça vous sera donné. Quindi il problema è che per mettersi d'accordo, Le problème que pour se mettre d'accord, lì c'è un grande problema. c'est là où il y a un grand Perché problème. in una famiglia Parce que dans une famille, abbiamo il carattere diversi, nous avons des caractères différents. abbiamo dei doni diversi, Nous avons des dons différents. abbiamo le forze diverse. Nous avons des forces Voi différentes. potete vedere che avete fatto magari figli, uno molto intelligente Vous allez voir, peut-être il y a eu un qui est très intelligent e l'altro non arriva neanche al secondo, cioè non vuole neanche andare alla maternità, no? Cioè rifiuta completamente. et l'autre ne veut même pas aller dans une école primaire. C'est difficile pour l'autre. Donc, cioè, ognuno di noi ha il suo modo di pensare, il suo carattere, le cose che preme. Et chacun de nous a sa façon de parler, de penser, son caractère et sa façon de faire. Gesù dicendo questa cosa Jésus disait ces choses. sapeva che era difficile per i discepoli di realizzarlo. Il savait que c'était difficile aux disciples de réaliser cela. Ecco perché è morto sulla croce, C'est pour cela qu'il est mort pour la croix. anche affinché ogni relazione possa essere buona, Afin que toutes les relations puissent être bonnes. affinché in una casa la madre prende il suo posto, il figlio sia nel suo posto. Afin que dans une maison, la maman prend sa place et les enfants leur place aussi. E come il seguito di ieri, Comme ce qu'on avait suivi hier, per avere questa famiglia forte, pour avoir cette famille forte, a parte riconoscere che io faccio parte di questa famiglia, à part de connaître que moi je fais part de cette famille, ma devo essere in accordo con i membri di questa famiglia. mais ils doivent être en accord avec les membres de cette famille. Perché se io non sono in accordo col membro della mia famiglia, Parce que si je ne suis pas d'un commun accord avec les membres de la famille, questo passaggio sarà cancellato nella mia vita, nella Bibbia della mia vita. cette parole sera cancellée dans la Bible pour ma vie. Vuol dire che io non potrò mai accordarmi per andare avanti. Parce que moi, ça veut dire que moi, je ne peux pas m'accorder pour aller en avant. E senza rendermi conto, Et sans rendre con la compte, mia forza, ma force, potrò fare tante cose. je peux faire beaucoup de choses. Ma con la forza degli altri uniti insieme, Mais avec les forces des autres unis ensemble, possiamo fare dei miliardi di volte di quello che faccio io da solo. on peut faire des milliers de choses que je fais seul. C'era due uomini che erano pastori, Il y avait des hommes qui étaient pasteurs le loro chiese si guardavano di faccia a faccia. et leurs églises étaient face à face. Allora l'altro ha visto che il suo amico, cioè il pastore, aveva tanta gente che andavano lì nella sua chiesa. Et l'autre a vu que dans l'autre église, il y avait beaucoup de personnes qui allaient. E prega, Signore, ma come mai come mai vanno lì e da me non vengono? Et il priait, disant, Seigneur, comment beaucoup de personnes vont là-bas et ils ne viennent pas chez moi. E il Signore gli dice, Et le Seigneur lui dit, se vuoi che io possa aumentare la tua chiesa, si tu veux que je puisse augmenter ton église, c'è una legge nel Matteo 7,12, il y a une loi dans le livre de quello Matthieu che 7, tu 12. vuoi che gli altri fanno per te, Ce que tu veux que les autres fassent pour fa toi, tu per loro. fais aussi pour eux. E lui chiede, ma cosa devo fare?
Et il demande au Seigneur, qu'est-ce que je dois faire? Se tu vuoi la tua chiesa va avanti, Et Dieu lui répond, si tu veux que ton allora église puisse prega aller en per il tuo avant, amico che la sua chiesa cresce. Prega per il tuo amico prie che la sua chiesa cresce. ton ami que son église puisse croître. Ha cominciato a pregare Il commence à prier perché ha detto abbiamo lo stesso Dio. et nous avons le même Dieu. Come abbiamo lo stesso Dio, Comme nous avons le même Dieu, Dio ha cominciato a mandare ancora più gente là. et Dieu commence à envoyer encore beaucoup de personnes E là-bas. ancora nella sua chiesa cominciano a venire, Et dans son église, il commençait à venir, ma il doppio andava dall'altra chiesa. mais le double allait dans l'autre église. E ritorna ancora dal Signore Il retourne encore à prier au e chiede Seigneur. al Signore, ma Signore, Il demande au ma Seigneur. là stanno andando, qui stanno venendo, grazie. Ici, il y a des personnes qui viennent. Merci. Grazie perché è un'apertura. Merci parce que c'est une ouverture. Ma là stanno andando di più. Mais là, ils sont ils vont de plus. E il Signore ha detto, ma ti l'avevo detto la legge? Le Seigneur lui dit, mais je t'avais dit la loi. Se tu preghi, se tu vuoi, chiedi una cosa per lui. Si tu veux demander quelque chose pour lui, Se tu chiedi uno per te, si tu demandes un pour toi, io lo farò due da lui. moi je ferai deux à lui. Allora è rimasto un po' tranquillo. Alors il est resté un peu tranquille Adesso è tornato nella preghiera. et il retourne à la prière. Signore, io sono venuto oggi, Et il dit, Seigneur, moi je suis venu aujourd'hui, voglio un miracolo. je veux un miracle. Toglimi, cioè, creve, come on dit creve? Bucami un occhio. Crève-moi un œil, Perché Dio l'ha detto che quello che tu chiederai uno da te, parce que Dieu lui a dit, c'est que toi tu demanderas un, farò all'altro pastore tuo amico due. je donnerai à ton ami pasteur deux. E lui va dal Signore, bucami un occhio, perché sapeva che se a me mi bucano un occhio, all'altro lo bucheranno due. Et il retourne au Seigneur pour dire, Seigneur, crève-moi un œil, comme ça, à l'autre pasteur, Dieu devait creuser les deux. Così, essendo cieco, non vedrà più la gente che viene. Almeno Comme- lui, Comme ça, étant aveugle, il ne verra plus les gens qui viennent. allora questo vediamo il cuore dei due pastori, un pastore contro il suo amico pastore che servono lo stesso Dio. Et ça, nous voyons le cœur d'un pasteur contre son ami pasteur qui servent le même Dieu. Allora dice che se voi vi mettete d'accordo e chiedete una cosa, qualsiasi sia la cosa vi sarà data. Et Jésus a dit, si vous vous mettez d'accord et vous demandez quelque chose, n'importe quelle chose, il vous sera donné. L'anno sta finendo. L'année est en train de finir. Ci sono tante preghiere che sono stati bloccati quest'anno. Il y a beaucoup de prières qui est bloquées cette année, Chi è stato bloccato? qui étaient bloquées cette année, Perché non siamo stati arrivati al livello di accordo. parce que nous ne sommes pas arrivés à l'état d'arriver à se mettre E d'accord. quando parlo della famiglia, Et quand je parle de la famille, anche fra padre e madre, même pour le papa et la maman, come dicevo ieri, comme je disais hier, c'è sempre problema in tutte le famiglie. il y a toujours le problème dans les Però alla familles. fine riusciamo a metterlo a posto. Mais à la fin, nous arrivons à mettre à pos- Ci sono, à finir. ci sono le giorni che ti alzi, Il y a des jours que tu te lèves, come il mio amico pastore che ha detto che lui e la sua moglie ogni giorno almeno litigano 16 volte. comme un ami pasteur qui disait, lui avec sa femme, chaque jour, ils se discutent au moins 16 fois. Ma almeno in 16 volte sanno come metterlo a posto. Et au moins le 16 fois, ils savent comment mettre tout d'accord. Perché? Pourquoi? Perché sa che questa è la mia moglie Parce qu'il sait que e questo celle-là è est il ma mio femme marito. et l'autre savent que celui-là est mon mari. E allora, tante volte magari durante questo anno qua Alors, combien de fois, peut-être durant cette année, abbiamo avuto più tensione che meno pace. nous avons eu plus de tension haute et puis moins de temps normal. Cominciamo a vederlo così, almeno finiamo 2014 facendo il nostro bilancio. Et commençons à voir au moins pour finir 2014 et faisons notre bilan.
e diciamo basta questa storia. Et disons-nous, finis cette histoire. Perché con la tensione che viene nella famiglia, Parce que cette tension qui vient dans la famille, qualsiasi famiglia, n'importe quelle non famille, preoccupatevi, non pensate come sto predicando qui che io non ho mai avuto oppressione. Ne Ce vous l'ho pré- in abbondanza, ne vous ma préoccupez Dio pas. ci aiuta ad andare avanti. ne vous préoccupez pas en pensant que comme je suis là, je suis stable ou quoi dans ma famille, Non, je non n'ai pas stable. de non Che stable. dici, Je n'ai pas de problème dans Sì. ma famille, mais je sais comment Dieu nous aide à aller en avant. Voi vedete che per esempio che ci litighiamo e poi a un certo punto, come ho detto l'altra volta, quando andiamo a letto ognuno guarda a sinistra, l'altro a destra, però siamo nello stesso letto. Bon, vous voyez, comme j'avais dit l'autre fois, nous discutons et même quand on va au lit, chacun dorme de son côté, mais nous sommes dans le même lit. Ma quella cosa nella chiesa non lo vogliamo fare. Mais cette chose dans l'église, nous ne voulons pas le faire. Qualcuno quando ha un problema scappa, lascia la chiesa, va via. Quelqu'un, quand il y a un problème, il fuit et puis il laisse Al l'église. posto di cercare un accordo, Au lieu de chercher, de se mettre d'accord, noi mettiamo alla disaccordo. mais nous nous mettons au désaccord. Perché noi cerchiamo queste cose? Pourquoi nous cherchons ces choses? A causa di Gesù, À cause de Jésus, sulla croce. sur la croix. È lui che ha detto questa parola. C'est lui qui a dit ces paroles. Donna, Femme, guarda il tuo figlio. regarde, Ecco il tuo figlio. voilà ton fils. Figlio, Fils, ecco la tua madre. voilà ta mère. E questo riassume tutte le relazioni che noi possiamo avere oggi che stiamo parlando. Ça résume toutes les relations que nous puissions avoir aujourd'hui. Nous sommes en train de Che parler. Dio ci aiuta Que Dieu nous aide. facendo il nostro bilancio. Faisons notre bilan. Io credo che con questo tempo che stiamo andando in fondo l'anno prossimo non sarà uguale come quest'anno. No, no, no. Moi, Non je ci credo. crois que avec le Non temps ci que nous credo. sommes en train d'aller au fond, et l'année prochaine, ça sera la même chose. Moi, No. je ne crois pas. No, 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 no. Moi, je ne crois pas. Non ci credo che l'anno prossimo, se era pesante quest'anno, l'anno prossimo sarà pesante. Non ci Moi, credo. je ne crois pas que si cette année était lourde, l'année prochaine sera la même. Moi, Perché je ne crois siamo pas. ai piedi della croce di Gesù. Parce que nous sommes au pied de la croix de E Jésus. stiamo osservando l'immagine di questo Cristo che sta morendo per noi. Et nous sommes en train de regarder, d'observer l'image de Christ qui est en train de mourir pour nous. E poi sapendo che lui ha potuto dare a un ladro che era vicino lì il paradiso, Et nous savons aussi qu'il était capable de donner à un voleur le paradis qui était à côté de lui. cioè vuol dire che chiunque crede in lui vive già il suo paradiso. Donc cela veut dire que quiconque croit à lui vit déjà son paradis. E io sto vivendo già il mio paradiso. Et moi, je suis en train de vivre déjà mon Tu paradis. stai vivendo già il paradiso. Toi, tu es en train de vivre déjà ton Però paradis. c'è un animale che sta entrando in mezzo per riuscire a distruggere l'atmosfera che abbiamo ricevuto tramite il suo sangue. Et pourtant, il y a le mal qui Un entre. animale. Ah, un animal qui entre. Serpente, chiamiamolo Voilà. serpente. Il y a le serpent qui entre et il cherche à détruire les relations que nous avons. E a volte sta riuscendo, non E capiamo come, fois- ma sta riuscendo. Des fois, il parvient. Ma quello che è verità, Mais ce qui est la vérité, cioè la parola dice che voi sarete colpiti. la parole dit que vous serez, Il malore arriverà sempre a toccare anche i giusti, le malheur arrivera toujours à toucher même les justes. ma l'Eterno li libererà sempre. Mais Dieu le libérera toujours. È lì che noi stiamo mettendo la nostra fede. Et là que nous mettons notre foi, Questo è l'ultimo giorno di questa dimensione di la famiglia. ça, aujourd'hui c'est le dernier jour de cette dimension de la famille. Non vogliamo soltanto essere in paradiso, Nous ne voulons pas seulement être au paradis, non vogliamo soltanto essere perdonati. Nella prima parola ha detto perdona loro. nous ne voulons pas seulement être pardonnés comme dans les premières paroles, il a dit Père, pardonne-leur. Noi vogliamo vivere una famiglia felice, una famiglia prospera.
Nous voulons vivre une famille de joie, une famille qui prospère. E quando io sono a casa o sono fuori, torno a casa, cioè mi precipito perché trovo la gioia nella casa. Quand je suis dehors et que je vais retourner à la maison, que je puisse me précipiter parce que je trouve la joie dans la La maison. domenica quando io mi preparo per andare in chiesa non ho il peso, non devo cercare le cose, combinare le cose, no, cioè è una gioia incredibile perché vado nella famiglia, incontrerò i miei fratelli e sorelle. Le dimanche, quand je me prépare pour aller dans l'église, que je ne puisse pas me compliquer, chercher des choses, comment, mais j'ai la joie d'aller dans l'église et trouver ma famille. E a questo momento Et cet argument, stiamo valorizzando l'opera che Gesù ha fatto sulla croce. nous sommes en train de valoriser l'œuvre que Jésus a fait sur la E croix. stiamo dicendo, Signore, io credo alla tua sofferenza. Nous sommes en train de dire que Seigneur, moi je crois à ta souffrance. Morendo sulla croce, Mourir sur la tu croix, hai voluto una famiglia felice per me. tu as voulu une famille de joie pour Tu moi. mi hai dato un marito e la mia gioia. Tu m'as donné le mari et c'est ma joie. E tu mi hai dato una donna e la mia gioia. Tu m'as donné une femme et c'est ma joie. Tu mi hai dato figli, sono le mie gioie. Tu m'as donné les enfants et c'est ma joie. Tutto questo credo perché tu l'hai detto sulla croce a Golgota. Tout cela, je crois parce que tu as dit sur la croix de Le Golgotha. parole che uscivano nella tua bocca. La parole qui sortait de ta bouche. Sangue che usciva dietro di questa parola. Le sang qui sortait dedans de ces paroles. Ha sigillato per la nostra felicità nella famiglia in qualsiasi dimensione. Tu as scellé pour notre joie, pour la famille de toutes les dimensions. Andiamo veloce a leggere nel Genesi Allons rapide à lire au Genèse e noi vedremo qualcosa et nous voyons quelque chose che magari ci aiuterà. que peut-être ça peut nous aider. Perché l'unità nella famiglia produce la vittoria. Parce que l'unité dans la famille produit la victoire. L'unità nella famiglia produce la vittoria. L'unité dans la famille produit la victoire. Ma com'è? Il contrario dell'unità sarebbe la disunione produce il fallimento. Mais manque de l'unité apporte le faillite. Tutte le volte che il diavolo si è infiltrato nella vita di ognuno di noi, Chaque fois que le diable s'infiltrait dans la vie de chacun de o nous, in una famiglia, nella chiesa, ou dans nella une famille, relazione, dans l'église, dans les relations, è sempre il momento che dove l'unità non c'era. c'est le moment vraiment qu'il n'y a pas d'unité. Allora, e noi sappiamo che cosa porta, e se noi lo lasciamo aperto, il diavolo cercherà a distruggere. Et nous savons que cette porte, si nous la laissons ouverte, le diable cherchera à détruire. L'unità è una porta ben fermo, solide, che il nemico non può entrare. L'unité, c'est une porte bien fermée, bien solide, que l'ennemi ne peut pas entrer. Genesi capitolo 4 da 1 a 13. Genèse chapitre 4, de 1 à 13. Adam connut Ève, sa femme, et elle conçut et enfantant Caïn. Et elle dit, j'ai formé un homme avec l'aide de l'Éternel. Et Adamo, lo leggo in francese, poi dopo continua. Et elle enfanta encore son frère Abel. Abel fit berger et Caïn fit laboureur. Au bout de quelque temps, Caïn fit à l'Éternel une offrande de fruits de la terre. Et Abel, de son côté, en fit une de premier-né de son troupeau et de leur graisse. L'Éternel porta un regard favorable sur Abel et sur son offrande. Mais il ne porta pas un regard favorable sur Caïn et sur son offrande. Caïn fut très irrité et son visage fut abattu. Et l'Éternel dit à Caïn, pourquoi es-tu irrité? Et pourquoi ton visage est-il abattu? Certainement, si tu agis bien, tu relèveras ton visage, et si tu agis mal, le péché se couche à la porte. Et ses désirs se portent vers toi, mais toi domine. Cependant, Caïn adressa la parole à son frère Abel, mais comme ils étaient dans le champ, Caïn se jeta sur son frère Abel
et le tua. L'Éternel dit à Caïn, où est ton frère Abel? L'Éternel dit à Caïn, où est ton frère Abel? Et il répondit, je ne sais pas, suis-je le gardien de mon frère? Et Dieu dit, qu'as-tu fait? La voix du sang de ton frère crie de la terre jusqu'à moi. Maintenant tu seras maudit de la terre qui a ouvert sa bouche pour recevoir de ta main le sang de ton frère. Quand tu cultiveras le sol, il ne te donnera plus sa richesse. Tu seras errant et vagabond sur la terre. Caïn dit, mon châtiment est trop grand pour être supporté. Mi fermo quoi? Je m'arrête ici. Allora, qui vediamo due figli nati nella stessa famiglia, Ici, nous voyons deux enfants nés de la même famille, nello stesso padre. même père. Che gioia quando Adamo ed Eva hanno ricevuto Caino. Quelle joie quand Adam et Ève ont reçu Caïn. Che gioia quando arriva un bambino nella tua famiglia. Quelle joie quand un enfant vient dans ta famille. Che gioia quando un nuovo convertito viene a raggiungere una chiesa. Quelle che è la joie famiglia. quand un nouveau converti vient se rajouter dans une famille de l'église. E poi la Bibbia dice che Et puis la Bible dit, hanno avuto un altro figlio, ils ont eu notre fils, Abel. Abel. Che gioia quando la chiesa cresce. Quelle joie quand l'église croît. Che gioia quando anche una famiglia biologica comincia a avere l'entrata, successo. Quelle joie quand la famille biologique commence à voir les entrées. E poi il secondo figlio o la figlia arriva. Et encore, le fils arrive. Però qui vediamo, Et ici, nous voyons, era una generazione che era subito dopo il giardino di Eden. c'était une génération qui était après, juste après le jardin d'Éden. Non è come noi che siamo stati due generazioni inquinate dal peccato, inquinato, nostri anziani, Bakoko è inquinato, Coco de Bakoko è inquinata, no. Ce n'est pas comme notre génération qui est déjà, il y avait des ancêtres, des ancêtres, des ancêtres, non. Che è inquinato nel peccato. Qui étaient déjà dans le péché. Ma qui si vede già l'immagine di questo che è una famiglia. Ici, nous voyons déjà l'image de cette famille. E che una famiglia può avere due figli Qu'une famille peut avoir deux enfants o 1000 figli come una chiesa. ou 1000 enfants comme une Se église. tu hai 1000 persone nella tua chiesa, sappi che hai 1000 problemi da risolvere. Si tu as 1000 personnes dans ton église, sache que tu as 1000 problèmes à résoudre. Allora, due figli qui avevano due problemi da risolvere. Et ici, deux enfants, ils avaient deux problèmes à résoudre. Non era il piccolo che aveva l'odio del grande, Ce n'est pas que le petit avait, l'odio, il avait la haine. la haine de grand. Voilà. Non c'entra. Ce n'était pas ça. Erano tutti insieme. Ils étaient tous ensemble. E poi Dio ha dato a ognuno di loro un dono particolare. Et puis Dieu a donné à chacun d'eux un don E particulier. quello che succede nelle famiglie, C'est ce qui arrive dans des quando familles. l'invidia comincia a entrare, Quand la haine commence à entrer, l'invidio, l'envie commence à entrer, al posto di essere contento col dono che ti è stato dato, au lieu d'être content par rapport au don que Dieu t'a donné, tu cominci a guardare il dono di qualcun altro. toi tu commences à regarder le don d'une autre personne. Ma perché lui ha questo? Pourquoi il a ça? Perché lei ha questo? Pourquoi elle a ça? Quando tu cominci a essere in questa posizione, è finito. Quand tu deviens dans ces positions, c'est fini. Finito. C'est fini. Invidiare il dono di qualcun altro Envier le don d'une autre personne, e ti prepara a diventare assassino. ça te prépare à devenir assassin. E non assassino di un straniero, Ce n'est pas l'assassin d'un ma étranger, del tuo proprio fratello o sorella. mais de ton propre sœur et frère. E in questo momento Et ce moment, Dio ha dato a Abele Dieu a donné à Abel, la capacità e il dono di poter lavorare la terra. il a donné à Abel la capacité et le don de travailler la terre. Vuol dire che Abele era un uomo forte. Ça veut dire qu'Abel est un homme fort. Ho già lavorato nei campi, Moi, j'ai déjà travaillé dans les champs. vi dico che non è facile. Je vous dis que ce n'est
pas facile. Dalla mattina alla sera hai la schiena curvata. Le matin jusqu'au soir, le dos courbé. In tempo ti alzi, Peu de temps que tu te lèves, ma tu torni a casa proprio hai bisogno che qualcuno ti fa un bel massaggio. quand tu retournes à la maison, tu as vraiment besoin que quelqu'un puisse te faire un Quindi massage. Abele aveva un lavoro molto duro Ça veut dire Abel avait un travail très dur, perché Dio le ha dato le capacità. mais Dieu lui avait donné les capacités. Quindi lui doveva lavorare e senza di lui insalata in quella casa non entrava, le carote non potevano esserci. Sans lui, le salade ne pouvait pas entrer dans la maison, ni les carottes. I legumi non potevano entrare. Le légume ne pouvait pas E entrer. Dio ha dato un altro dono speciale E al Dio- suo fratellino. Et Dieu a donné un don spécial à son petit frère. Nella sua prescienza per equilibrare il loro alimentazione, Et dans les pensées de Dieu, c'est équilibrer leur alimentation. affinché sono giorni che mangiano legume, sono giorni che mangiano carne. Afin qu'il y a des jours qui mangent le légume et d'autres jours qui mangent la viande. Ma il fratellone non ha detto no, questo no. Mais le frère a dit non, ça c'est non. Come l'odio cominciava a entrare dentro, Comme l'envie commençait, la haine commençait à entrer dedans. immaginatevi, Imaginez-vous, Dio ha visto questo. Dieu a vu cela. Non è stato un uomo, Ce n'était pas un homme, neanche un pastore, ni un pasteur, neanche sua madre, la sua madre, neanche suo padre. ni sa mère ou son père. Dio stesso ha visto. Mais Dieu lui-même a vu cela. Dove siamo carissimi? Là où nous sommes, Dio sa quello che tu farai. Dieu sait ce que tu feras. Dio sa quello che tu stai facendo nella testa. Dieu sait ce que tu es en train de Io faire dans farò la tête. questo, Je ferai ça, gli farò questo, je le ferai ça, lui farò questo, je le ferai e ça, arriverò a questo. je arriverai à ça. Dio vedeva già Dieu voyait déjà. e Dio è intervenuto. Dieu a intervenu. Ha dato l'opportunità Il a donné l'opportunité a Caino. à Caïn. Ha detto Caino, cos'hai? Il a dit, Caïn, qu'est-ce que tu as? Cos'hai Caino? Qu'est-ce que tu as, Caïn? Oh, non ho niente. Je rien. Va bene. Però la tua faccia non mi dice che c'è qualcosa che non va. Mais ta face me dit qu'il y a quelque chose qui ne va Non ho pas. niente. J'ai rien. D'accordo. D'accord. Sappia una cosa. Sache une Il chose. peccato Le è péché davanti alla tua porta. est devant ta porte. Ma però io ti chiedo a te, Mais Caino, moi, je demande à toi di vincerlo. de vaincre cela. Alleluia. Amen. Di vincerlo. De vaincre cela. Cioè ogni attitudine dell'anima che noi possiamo avere, perché volere o volare Chaque attitude de l'âme que nous puissions avoir, parce que vouloir ou pas, ogni persona su questa terra chaque personne sur cette terre ha avuto le pensieri del diavolo che passano nella sua anima? a les pensées de diable, Ha avuto. avait les pensées de diable qui passaient dans son âme, Perché tu non puoi impedire a un uccello parce que tu ne peux pas empêcher un oiseau di sorvolare la tua testa. de survoler ta tête. Tu non puoi impedirlo. Tu ne peux pas empêcher cela. Il tempo che tu passa è già passato. Le temps que tu arrives, il est déjà passé. Tutti quanti, Toutes les nôtres, tutte le persone che voi vedete, che sia apostolo, dottore di più grandi chiese, toutes les personnes que nous voyons, Presidente, apôtres, regina, docteurs, présidents, ha tout, avuto anche dei pensieri di odiare. avaient aussi les pensées de la haine. A volte ci viene anche voglia di prendere qualcuno e di farlo col collo così. Des fois, on le voit, il avait les pensées d'étrangler quelqu'un. Alleluia. Amen. Però il problema non è questo. Mais le problème n'est pas Tu cela. puoi impedire all'uccello di venire a costruire il nido nella tua testa. Tu peux empêcher à un oiseau de venir construire son nid dans ta tête. Ma tu non lo puoi impedire a passare sopra la tua testa. Mais tu ne peux pas l'empêcher de passer sur Le ta pensieri tête. che ci vengono Les pensées qui te viennent, perché ci hanno causato dei torti, parce qu'on t'a causé des torts, vuol dire che vengono ça veut dire que ça e viendra. ci sono. Et il y en a. Non possiamo negarlo. Nous ne puissions pas nier cela. Però abbiamo l'autorità Mais nous avons l'autorité acquisita sulla croce. et qui était vaincu sur la croix. Quando sta morendo, Quand il mourait, pagando col suo sangue, il payait avec son sang, prega per la famiglia.
prier pour la famille, l'unità della famiglia, l'unité de la famille, la provvidenza della famiglia. la providence de la famille. Quindi noi possiamo andare oltre. Parce que ça veut dire Noi que possiamo nous andare puissions aller encore, Noi possiamo vincere nous puissions vaincre ogni male che è davanti a noi. tout le mal, chaque mal qui est devant Ma nous. se non vogliamo, Mais si nous voulons, se noi non lo vogliamo, si nous ne voulons pas, neanche Dio non può impedirci. même Dieu ne peut pas empêcher. Ci lascerà fare quello che noi vogliamo fare. Il te laissera faire ce que tu veux faire. Dio ha parlato. Dieu a parlé. Caino, hai problema? No, no. Caïn, Non ho tu as un problème? Non, je n'ai pas de Caino, ti problème. ha un problema? Ti vedo che hai un problema. No, non ho un problema. Caïn, je vois que tu as un problème. Non, je Et à n'ai la pas un fine- problème. Et à la fin, Sono andato al campo, ils sont allés au champ. Caino ha ammazzato il suo fratello. Caïn a tué son frère. Immaginate la dolore. Imaginez la douleur. Immaginate il dolore. Imaginez la douleur. Figli di uno stesso padre e della stessa madre. Les enfants de même père et mère. Come abbiamo detto che Comme on avait dit, l'unità l'unité è la porta della vittoria. est la porte de la victoire. Una squadra di football Une équipe de football che è unita qui est unie, può vincere anche facilmente. il peut vaincre facilement. Perché nessuno pensa di essere il più grande star, Parce que personne ne pense être un grand star, vuole che la squadra possa vincere. mais ils veulent que l'équipe puisse gagner. Ma qui vediamo che lui non pensava neanche alla forza della squadra. Ici, nous voyons que Caïn ne pensait même pas à la force de Fatemi l'équipe. ricordare se perdo il filo. Fais-moi savoir siamo si arrivati? je perds le fil, là où nous sommes arrivés. Ecco. Allora, cosa sta succedendo? Qu'est-ce qui est en train de Io passer? giocavo in una squadra di football. Moi, j'ai joué dans une équipe de football. En tout cas, posso dire che, tutte le volte ero ritenuto il venerdì per andare alla veglia e per giocare domeniche. Donc, tous les vendredis, on nous Perché facevamo retenait. l'allenamento da lunedì fino a giovedì. Donc, on faisait le temps libre. No, gli allenamenti. Les Fino a entraînements venerdì, scusate, le fino a lundi jusqu'à vendredi. E quando arriviamo venerdì, Et quand on arrive vendredi, sceglievano chi ha lavorato bene. il choisissait qui a bien travaillé. Eravamo 25, una trentina di persone. On était 25 ou 30 personnes. E ho avuto la grazia di essere... giocavo bene, Et j'ai eu la grâce et puis je jouais bien. Alleluia. Amen. Allora, che è successo? Et qu'est-ce qui est arrivé? Nella squadra dove eravamo noi, Dans l'équipe que nous il étions, peso delle persone cominciava a crescere. le poids de personnes Noi eravamo ancora pesi proprio commençait à minimi. augmenter. Cioè, l'altezza, cioè come la barra était commençait a monter. Oh. La barre est commencée à monter haut. Nella nostra squadra avevamo una persona, Dans notre équipe, il y avait une non citerò personne, neanche il suo nome, je ne citerai pas son nom, e questa persona, lui piaceva tanti macumba, et cette personne, lui, il voulait perché plus voleva de attirare fétiches. sempre l'attenzione su di lui. Il voulait plus attirer l'attention sur lui. E lui va dal mago Et il allait chez un féticheur. e sempre faceva il gol, solo lui. C'est lui qui marquait le but. Ma il problema è che lui, quando fa il gol, Le problème c'est que quand il marquait le but, nessuno lo farà più. personne ne peut marquer encore. Ecco, questo è il modo di lavorare non nella squadra, perché la squadra è una famiglia. Ça, c'est un mode de ne pas travailler dans l'équipe parce que l'équipe, c'est une famille. Io vedevo quando facevamo le veglie, per esempio da sabato, da venerdì notte e fino a domenica, oppure sabato fino a domenica dove andavamo a giocare, ma eravamo tutti, nessuno tornava a casa. Moi, Tutto il cibo era lì, tutto quanto. Moi, je voyais quand on faisait des veillées vendredi à dimanche ou samedi à dimanche, personne ne retournait à la maison. On était tous là, il y avait à manger, tout était là. Avete il vostro mago generale, Vous avez votre féticheur ma però d'ensemble. lui ha il suo. Mais lui, il avait encore, Quando fa il Le gol privé. finito. quand il marque un but, c'est fini. Se l'altra squadra mente, voi perdete. Si l'autre équipe vous marque, vous allez È perdre. quello che succede nelle chiese oggi.
C'est ça qui arrive dans l'église aujourd'hui. Gesù ci vuole una famiglia. Jésus vous voit une famille. Gesù ci vuole una squadra vincente. Jésus vous voit une équipe de E victoire. Gesù e lui è come l'allenatore, coach, l'allenatore di tutta la squadra. Jésus, lui, c'est lui qui est l'entraîneur de toute l'équipe. Se prendiamo che la Chiesa come esercito, Gesù è il generale che guida tutto l'esercito. Si nous prenons l'église comme une armée, Jésus est le général qui guide cette armée. Ma se lo spirito di Caino, come abbiamo visto qua, Mais viene, si l'esprit de Caïn, comme nous avons vu ici, cominciamo a invidiare l'altro, nous commençons à envier è l'autre, finito. c'est fini. E lì subentra la morte. C'est là qu'entre la mort. Ma il problema è che nessuno può vedere chi può invidiare. Mais le problème c'est que personne ne peut voir qui envier. Chi sta invidiando? Lui est en train Solo Dio d'envier. può vederlo. C'est seulement Dieu qui peut voir. Caino prende suo fratello Caïn prend son frère, e lo ammazza. il le tue. E quando lo ammazza, Quand il le tue, Dio l'ha visto. Dieu l'a vu. Dio è tornato ancora. Dieu a tourné encore. Cosa hai fatto? Qu'est-ce que tu as fait? Non ho fatto niente. Je fais rien. La stessa risposta del prima. La même réponse Ma de io du ti ho premier. visto. Cosa sto sentendo fino qua in cielo? Et moi, je t'ai vu. Qu'est-ce que je suis en train d'écouter ici? Il sangue di tuo fratello sta gridando fino a me. Le sang de ton frère est en train de crier jusqu'à moi. Da questo momento Dans ce moment, Abele è uscito dalla famiglia. Abel est sorti de la Non famille. c'è più. Il n'est plus. Per essere rimpiazzato Mais pour le plaire, Non, pour être remplacé alla sua età dans son état, ci vorrebbe almeno una trentina d'anni. donc ça demandait une trentaine d'années. Se possiamo non esagerare, una ventina d'anni. Si Diciamo on ne così. peut pas exagérer, une vingtaine d'années. Ventina d'anni per avere un giovane che può lavorare ancora a essere pastore. Pour avoir un jeune qui peut encore être Vuol berger. dire che Abel ha causato un buco di 20 anni. Ça veut dire Una sola Abel a creusé, a fait un trou de 20 ans. Fra 20 anni Pour 20 ans, ha obbligato a suo padre e a sua madre di lavorare al posto. il a obligé son père et sa mère de travailler à ce poste. E poi il bello è che lui stesso non è rimasto neanche là. Et encore, lui-même n'est pas resté là. Noi vediamo anche nelle chiese. Nous voyons aussi dans l'église, Mandiamo qualcuno via, discussione, qualcuno è andato via e scappa, non viene più in chiesa. et à cause de discussions, nous repoussons quelqu'un à aller dehors de Magari la l'église. persona che noi abbiamo sostenuto, Peut-être la personne que nous avons soutenue, alla fine è lui che ci lascia anche la chiesa. et à la fin, lui aussi laisse l'église. Perché Caino non è rimasto, Parce que Caïn n'est pas resté. è scappato nel vuoto, nessuno sa dove è andato a finire. Il est échappé comme ça dans le vide de personne, c'est là Allora, où dimmi, il est cosa allé. che hai fatto Caino? Et dis-moi, qu'est-ce que tu as fait, Caïn? Hai ammazzato tuo fratello, Tu as tué ton frère, rimani lì, tu restes là, ma non rimani neanche. mais tu n'es pas resté là. Va privare il tuo padre, la tua madre di te e del tuo fratello. Tu as privé ta mère et ton père de toi et de ton frère. E per dire che nella famiglia non possiamo invidiarsi né odiarsi. Ça veut dire que dans la famille, nous ne pouvons pas nous envier ni nous haïr. Ognuno deve accettare il suo dono. Chacun doit accepter, chercher son don. E ognuno deve rispettare il dono di qualcun altro. Et chacun doit respecter le don d'une autre Se personne. qualcuno fa più di te, Si quelqu'un fait plus de toi, ringrazia il Signore. remercie le Seigneur. E se qualcuno fa meno di te, Si quelqu'un fait moins de toi, ringrazia il Signore. remercie le Seigneur. Perché Abel morendo, Et parce que Abel mourait, quando Abel è morto, scusa, quand Abel mort, vuol dire che in questo periodo qui non sarà più la provvidenza di queste bestie. ça veut dire c'est tout ce temps, il n'y aura plus la providence des animaux. E quello che vediamo nella Chiesa, Mais ce que nous voyons dans l'église, che noi dobbiamo accettare, non dobbiamo rifiutare che nessuno muore. nous devons refuser que personne puisse Perché mourir. una persona che muore nella Chiesa Parce qu'une personne qui meurt dans l'église porta con sé amène avec lui
tutti i doni che Dio ha messo dentro di lui. Tous les dons que Dieu avait mis au-dedans de lui. Alleluia. Amen. Qualcuno che muore Quelqu'un qui meurt, porta con sé tutti i doni. il porte tous les dons. Poco importa, anche se la persona non ha doni che noi non vediamo, Même si la personne n'a pas un don visible, dobbiamo proteggerli. nous devons le protéger. Però il male anche ci arriva a noi, il padre, Et le mal aussi qui arrive à nous, les papas, quando uno ha più doni, quand un a plus de dons, e lì mettiamo tutti i fiori, siamo sempre lì, casa sua, tutto quanto. et c'est là que nous mettons, nous les jetons tous les fleurs et rester toujours dans E sa soprattutto maison. quando dà tanti soldi in chiesa o fa delle cose, tante cose in chiesa, Et surtout quand il donne beaucoup d'argent à l'église, dimentichiamo le persone che hanno sofferto con noi quando abbiamo iniziato. et nous oublions des personnes qui ont souffert avec nous quand on avait commencé. Cominciamo a mangiare nei ristoranti di lusso No. e dimentichiamo coloro che hanno sofferto con noi. Signore, abbi pietà di noi. Nous commençons à manger dans le restaurant luxe et nous oublions ceux qui avaient souffert avec nous. Seigneur, ayez pitié de nous. Alleluia. Amen. Quindi ognuno di noi ha una parte nella famiglia. Donc ça veut dire chacun de nous a une partie dans la E la famille. Bibbia dice che la benedizione dei figli dipende come loro rispettano e obbediscono, non obbedisce, obbediscono, dice così, la parola mi manca, al loro genitore per essere benedetti. La Bible dit la bénédiction des enfants dépend de leur façon, comment ils obéissent et comment ils à leurs parents. Però dice anche, voi padri non irritate i vostri figli. Mais la Bible dit aussi, vous les parents, n'irritez pas vos enfants. Che il Signore abbi pietà di noi. Que Seigneur ait pitié de nous. Vogliamo pregare adesso? Nous voulons prier maintenant. Volevo fermarmi qui perché altrimenti sarà troppo anche. Je vais m'arrêter Tante cose ici. che non ho detto, ma però lasciamo così. Il y a beaucoup de choses que je n'ai pas dit, mais laissons comme ça. Mentre vogliamo pregare adesso, Pendant que nous voulons prier, e prima di pregare avant de prier, vogliamo mettersi d'accordo. nous voulons nous mettre d'accord. Altrimenti la preghiera non servirà a niente. Autrement, la prière ne servira à rien. Quando sei da solo, Si tu es seul, prima di pregare devi essere d'accordo con Dio, tu dois être d'accord et d'un Con commun Dio. accord avec Dieu, con la sua parola. avec sa parole. Però noi siamo qui adesso, Mais nous qui sommes ici ha maintenant, detto